Je parle en toute sincérité, je déballe la vérité sans hésiter. À travers mes mots, je laisse ma personne prospérer. Je refuse d'être entravée, je reste fidèle à ma liberté. J'avoue que des fois, les doutes emportent ma tête, bien que j'ai des mains toutes fortes et prêtes. Mais pour être honnête, je me veux prévoyante. Je préfère être la seule à manier ma manette. Que personne ne m'éprenne ce que je mérite, en commençant par mon droit d'être moi-même. En quête de me délester, d'être pleinement moi et sans encombre, j'ai emprunté l'écriture en vers libres et sans nombre. Avec eux, j'explore les horizons de mon identité. Je brise les chaînes de la timidité. Je m'épanouis en réalité. Fille du Kivu, je redoute les coups de la guerre. Mais l'errance identitaire est celle qui me fait frémir en mon être. J'ai en horreur une personnalité précaire. J'ai alors fait de la vertu le seul repère qui m'éclaire. Souvent, je m'amuse. Je sais que c'est nécessaire. Mais je ne joue pas avec ma vie, ce n'est pas un poker. Les balles masquées, j'aime pas, je suis catégorique. À cause d'eux, j'ai failli haïr, être authentique. Car de nos jours, plus tu es vrai, moins on te tolère. Essaie d'être une feinte et tu deviendras populaire. Choisir d'être soi-même, c'est choisir d'être solitaire. Se conformer pour être approuvé, pour moi, c'est suicidaire. Avec assiduité, j'ai suivi mon parcours scolaire. J'ai appris la langue de Molière, j'ai appris à être meilleur. Ils m'ont dit, plus tard tu deviendras docteur, ingénieur ou auteur. Ce plus tard, c'est aujourd'hui. Ils n'avaient pas tort. Je peux avoir une carrière de mon choix, mais ce qui me plaît avant tout, c'est être moi. Merci. Le silence n'est pas d'or quand la parole est à la revendication. À quoi sert la réticence lorsque nos bourreaux n'ont ni pitié ni conscience? Sous l'ombre du silence, des traités pour nous maltraiter sont signés. Des accords pour nous désaccorder sont conclus, en vue de ne jamais s'entraider. Ils tentent toujours de nous séparer pour mieux nous oppresser. Je ne vais pas m'empêcher d'ouvrir ma bouche, non, pour censurer l'impertinence du silence. Ce silence qui s'est longtemps exprimé sans jamais abolir les abus. Pas de silence face à ceux qui piétinent nos droits de toute leur force criminelle. Notre existence réchauffe leur haine. Nos richesses avivent leur convoitise. Ils nous privent de la vie et du bien-être, mais le monde veut se taire face à notre malheur. Le monde veut que nous nous taisions, car il a honte des cris de notre souffrance. Le silence efface les traces de notre histoire. Le silence protège ceux qui nous brutalisent. Le silence perpétue le pouvoir de la méchanceté. Sous les silences s'épanouit l'iniquité qui supprime les opprimés. Sous les silences se cristallise la domination du mal sur le bien. Moi, je veux parler pour arroser la graine de la paix sur cette terre qui appartient à tous. Le silence n'est pas d'or. Il est l'écho de leur insouciance face au malheur qu'ils nous causent. Moi, je m'oppose et je défends notre cause. Je refuse d'obtempérer à l'indifférence. Peut-être que j'écris dans le vide comme Jean-Baptiste, mais mes cris parviendront à la classe impérialiste. Ma voix est une goutte dans l'océan de leur orgueil, mais si une goutte à elle seule suffit pour faire déborder la vase, alors la mienne agitera l'arrogance de ceux qui prospèrent grâce à l'injustice.
Merci.